Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. О пророк, почему ты запрещаешь себе то, что позволил тебе Аллах, стремясь угодить своим женам? Аллах прощающий, милующий. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. Аллах установил для вас путь освобождения от ваших клятв. Аллах ваш покровитель, Он знающий, мудрый. وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ عَرَّفَ بَعْضَهُ وَأَعْرَضَ عَنْ بَعْضٍ فَلَمَّا نَبَّأَهَا بِهِ قَالَتْ مَنْ أَنْبَأَكَ هَذَا قال نبأني العليم الخبير. Вот пророк поведал тайну одной из своих жен. Когда же она рассказала о ней, и Аллах открыл это ему, Он дал знать о части этого и утаил другую часть. Она сказала: «Кто сообщил тебе об этом?» Он сказал: «Мне сообщил знающий, ведающий». إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. Если вы обе покаетесь перед Аллахом, то ведь ваши сердца уже уклонились в сторону. Если же вы станете поддерживать друг друга против Него, то ведь Ему покровительствует Аллах, а также Джибриль и праведные верующие. А кроме того, ангелы помогают Ему. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. Если он разведется с вами, то его Господь может заменить вас женами, которые будут лучше вас, будут мусульманками, верующими, покорными, кающимися, поклоняющимися, постящимися, как побывавшими замужем, так и девственницами. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. О вы, которые уверовали! Оберегайте себя и свои семьи от огня, растопкой которого будут люди и камни. Над ними есть ангелы суровые и сильные. Они не ослушаются веления Аллаха, и они выполняют то, что им велено. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم
إنما تجزون ما كنتم تعملون. О вы, которые не уверовали, не оправдывайтесь сегодня. Вам воздают только за то, что вы совершали. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. О вы, которые уверовали, раскаивайтесь перед Аллахом искренне. Может быть, ваш Господь простит ваши злодеяния и введет вас в райские сады, в которых текут реки, в день, когда Аллах не опозорит пророка и тех, кто уверовал вместе с ним. Их свет будет стелиться перед ними, и в десницах их будут светящиеся книги. Они скажут: «Господь наш, дай нам света сполна и прости нас. Поистине Ты всемогущ». يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. О пророк, сражайся с неверующими и лицемерами, и будь суров с ними. Их пристанищем будет гиенна. Как же скверно это место прибытия. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Аллах привел в пример неверующим жену Нуха и жену Лута. Обе были замужем за рабами из числа наших праведных рабов. Они предали своих мужей, и те не спасли их от Аллаха. Им было сказано: «Войдите в огонь вместе с теми, кто входит туда». وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. А верующим Аллах привел в пример жену фараона. Вот она сказала: «Господи, возведи для меня дом в раю возле Тебя. Спаси меня от фараона и его деяний, и спаси меня от людей несправедливых». ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. А также Марьям, дочь Имрана, которая сберегла целомудрие, и мы вдохнули в вырез на ее одежде от нашего духа. Она уверовала в слова своего Господа и его Писания, и была одной из покорных.